Белла яц хьога, йий машен? Я, я. Дам аьннадар аз сога. Так, иштта бола моттиг я. Хьалал моттиг я вай лувчаш хинна. Нийсвоал, нийсвоал. Из халежи. Так. КӀезига маьл баккха вай. Маьл баккха вай, машина гуду. Дала аьннадале. Давай, давай, давай. Бейт маля. ДӀахьо, дӀахьо. Всё. Всё. Кхаьчар-кх вай метта. Опа. Духьал укхаза чай мала хьалухк вай укхаза. Ваша. Бехк баьккхабар, баьккхабар. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум. Хьален дийр. Эй, машаллахӀ, ма чӀоагӀа хий да-кх из. Эзар шера латта болх. Эв. Морозильник мишта, а? МашаллахӀ. Ший шо бий. Эзар шера латта болх. Иштта болх ба-кх. Тослев? Со кӀоарга Ӏа ца тоссаш. Юп. Аз дика вар. Короче, Батыр. Дика хургба йоагӀаш. Пареда, чӀоагӀа ба. МашаллахӀ. Тхона секрет ма лайри. Ер дийгӀа дӀа ма боккха ма хулий. Хул де. ДийгӀа боккха бар из везер. ДийгӀа боккха бар хьанахо. ДийгӀа зӀамига бар ийцари. Хьанахо. МашаллахӀ. Маринад да. Тухи. Шин тайпа бурчи. КӀезига тӀагӀолла ганар даьтта. Кхы хӀама де еза дезий? Кхы хӀама. Ер шийла хьаенна сох тилла. Зисар кӀезига кхазбанча хана ӀотӀаоттаргья. Да. МашаллахӀ. Амашта ший. Лепа лепаш. Иштта хоза моттиг я. Кхы чӀоагӀа ювна мехка. ХьадоагӀаш фартах даьккха чай да. Кортол я вай йоалла. Кортол. Хир. Иштта хана мо Ӏадуле. О, иштта дика. Телефона тӀа перегрев йоагӀа, укхаза доагӀаш дӀахьалха. МашаллахӀ. Эзар шера латта болх. Эздий ба тхо гӀалгӀай мохк, машаллахӀ. Эзар шера латта болх. Амин, амин. Мишта тхий? Кана хьабенди? Юмористи пора букъай дика хулой. Сагото хьовзара, адамий кӀал моцал борцан цӀовзара. Вайна кӀорда ма дергдац укх лаьрра даха. Вайна кӀорда ма дергдац ер лаьтта аха. Ай, байтамаля. ТӀобогӀ баккхар яхьа. Ай. Эзар шера латта ба. Мишта хет хьона, Фавзи? Мут, чагӀан мут, ой. МашаллахӀ. Эзар шера латта ба. Ӏад бу цӀена чӀарий. Висалатти. Эзар шера латта ба. ДӀагаьнна мел ба, дикал ба. Амин. Чай иштта хила деза хьона. Е Батырова даьккха чай дий. Е чай молча 100 грамм мала езаш хилац. МашаллахӀ. Секрет заварки мишта йоах вай? Не жалей заварку. Эзар шера латта ба. Я мел ба, дика ба. Эхи. Вон комментарий язъе, 100 грамм мишта лу цу ма тия. Ай, кхы вади, 100 грамм, я, чай, 100 грамм вади, буду. Бейт мала. Эхи ди. Именно я вкус. ЧӀоагӀа вӀаштӀехьа йиш я. Эзар шера латта да вох. Ай, да, спортсменаш бийцан рекламный контракт ю цу хина. Аз контракт хьона хьаелле сар цхьа. Да, чӀоагӀа дика хургья. Фирми. ХӀа. Дала аьннадале. Просто хьаийца ший чам баьккхача кховда ма дий оаха, я, ер чӀоагӀа хоза хий да шун. Наг-нага Ӏобожаш, чӀарий. Морковный салат доацаш, по-любому вайша яц. Эзар шера латте болх. А? Ер мион къизо моттиг ба. А? Телефон чу тхоллуц сер меху. Къизи е моттиг. Вахаш ма вацар, а? Укхаза Ӏочу яьккха. А, ма йойтта, дусту, ма йойтта. Ай, ва, чӀоагӀа йоккха я. Я, я. ТӀаккха со Ӏовала веза. Снима. Я, я. Да, мяндара, сука. Ай. Полностью агӀайни. О, дукха агӀайни яр, Батыр. Цига агӀайнарий дош яцарий вообще. Укхаза вайра хьалвахке хьаригер. Хьажал, бой воду. Давай. Ма положени яхар, машаллахӀ, Ӏад молаш, хий долаш. Я салам, машен вар, ай. 1000 шера латта бе бол. Нагахь мел бол, дикагӀа буш. Фу ян вен? Киргиж хьалхьай. Дел хьал, дел. Учай из, я. Ой, валлахӀи. Син цио. МашаллахӀ. 1000 шера латта болх. Иштта дийцаре ма хьанна дезар ер? Интересно хургдолаш дар ер. Цу ковдал кийчъяьй тхо дӀа кӀалхара хьааккха гӀерташ. Иштта болх ба укхаза. А то ира Ӏа машен. Дер юнцар. Хьо чувалар харц. Колея мел я, 2 метр колея я. Со Ӏочувалаш хетаргья, хьаара воалларгварц. ГӀаш волга, я? Иштта болх ба укхаза. Вежа мягкий даг бутар, мягкий шу хьо. Я хӀанз ужин хьаде ма деза, йо. Я. Дика дар, йо, топ хьаийца ялар, я. Яла. Чо езацар веза. Я со шола гӀетташ из, цӀа кук Ӏоайза. Ну, якъ ма йий цига. А? Якъ ма йий гӀуда. А, зон шола. Ха, са, са, са. А? Ер да? Есть? Е. Ой, ер мох къамийч. А, цун расстояние мел. Ули долх. Ули баьд дезла. Баьд дезла, да, дес. Алет машин дала яла ялар. Вай цӀахан гӀудар вай. Иштта дийцаре, интерес. Ха? Хьами. Кхерадаш ту. Я вот как мы делать. Хьани крыло бу. Ай, давай уз. Хили тяга жат. Крыло вася. Джип двухсотки ерит хьани. Ха, цу тайпа хьами. Брызговик. Килги жажул вай. А? Чем не? Еде, черч, эггара дукха черч ле моттиг я. Обычно, ди. Ты лопуху тикъе, ха, реххун бут. Ха, рехки. Хала дале, тховсар ма эккхийтла, да хьал? Хьал мишта? Ерам уж дайхьа удаш лийнай. И? Хай. Хай. Машина первый хьани дакъетиго. Да, эггара марса вар кӀалхара вагу. Сай кугала чӀийца со вус гумоц. Хьажал, хьажал. МашаллахӀ, машаллахӀ. Мишта ховташ я хьатӀа? Де, цхьа датчик йоах цун, да? Датчик хургья. ХьатӀа йоах, да? Эши ду, бля, молодцы. Топ мишта, топ. Ай, да ладно, да, порядке. Ча эккхи гикъ цо. Вали долху. Давай. Сарда хьожве он. Трактор йоди, да, трактор. Машин ял сайт, хьалла фартач, хьалла гунаш тӀаьшк. Иштта ца кхердаш дукха со, яй, яй. Тхона тӀадоагӀар хьажал. Шуна, билла. Сий да цӀи яр. Ай, Дала бохь бе, гӀалгӀай мохк бохь бе. Базир, тхо дӀадоагӀаш латт хьона. Дукха ца говш хьатӀакхоачаргда хьона. Е, ва, сай новкъост. Вутаган вац. Портаж бийса. Батыр, тхо дӀадоагӀаш латт хьо кӀалхара ваккха. Мы своих в беде не оставляем. Мы здесь. Батыр. А? Вай укхаза йола моттиг я хьона. Бахка гӀерташ. Дукха нах бар бецарий? Короче, хьавеча, хьавоалаг ма вий укхаза, но я хӀама хила тарлу укхаза. Та я хӀама хьахилча хьона укхаза связь яц. Цу ма тхо саг вац. Черчи лелаш. Короче, тха положение иштта уже баьдени. Положение юкъ дала деза, гӀулакх. Единственное, Батыро герз денад, аз герз денад дац, бакъдар аьлча. Укх дала деза, гӀулакх хӀанз. Всё, кийча да-кх вай. Вушитар Ӏояьккхай, кӀел тата кхерлуг йолаш. Дика ий? Нах бала мишта кадве. Тата дӀа ца гӀо, тӀайоагӀа гина, чего? Алиса, да? Вай Батыр Ӏояьккхай, вушитар, чего, бля. Кийча бо, ба, Люда. 7:30, да? Машалла. Что она дукха яйцани. Фу да? Я, что? Укхаза чӀоагӀа баьде хул цу хӀанз. А, баьде ю. Из хӀама дац, эггара дукха черч лела моттиг я. Черч йолга ма вара гуш. Ча хьатӀайоагӀа, бакъдар аьлча. Встреча муха цун. Так, иштта мо моттиг я укхаза. Ой, машалла. Ага. Хьажал мели. Я, зенг пӀелг мо хӀама. Ну, фенинг чу дика хулаш. А, машалла. Если что, я тика чу шонер. Ай, да, дика хӀама жици. Да, мел чӀоагӀа хьох. Максимально. Вай положение, ер из вай. Сос яхе. Вай положение, ер из. Иштта положение я укхаза. ГӀаш юха арадолаш да-кх тхо. Цхьа Ӏайоа аз тӀаккха. Да. Вал. Смотри, вал. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Ва амин, вон он, уж амот, ма дариш. Амди могу жимаса. Палдышо. О, вай, смотри. А, бейт малам, борзыкъо. Я, руль кӀезига дӀабезбе. Давай, давай, давай. Катул кӀезига. Вош, во, во, машалла. ЧӀоагӀа саг ва-кх. Всё. Ай, это и. Хьажал. Задний чаргӀа тӀабаьлла бе. Ой. ДӀабаккха аз, юкъера мара. Ай, дӀабаха бут ма беш. Сун дехьа хӀама дац уже. Ва Амир, тхо арадахьа даьхкар, хӀанз шо арадахьа дезаш ма хилда тхо. ДӀадалал машин, далал. Фу даьд шо? Хьава, ерам, любой метте Ӏосаций, дӀайода. Салам алейкум. Салам алейкум. Я, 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 шо, АТШ кегийтлай, хьай дукха. АТШ кегийтлай. Машалла. Зам я, куса дайр.